waiting for to introduce the cast to you. Now, as they say, ladies first, I'm going to start by introducing her. And I remember meeting her a year and a half ago. I remember very poised, very polished, extremely well spoken, and she can truly sing so stunningly that she can blow your mind. She was beautiful and truly is a star, just like her name suggests. Please welcome the gorgeous Tara Sutare. At the risk of being accosted eventually online, so I'm going to just say it. She's somebody I have known ever since she was 2 years old. But that is not the reason why she's in the film. Again, if you believe me, that is. She is somebody I've literally seen grow up, and she was always had this spunky spirit, always had this desire in her eyes to kind of walk into the limelight and onto celluloid. She's somebody that I believe really passionately got excited when she was told that she was going to be a part of the film. Please welcome Ananya Pandey. Now's the moment that we've all been waiting for. As I've said time and again, you all have already given him so much love that he needs no introduction. So I won't say anything. Please welcome Tiger Shroff. Director and the wonderful lead cast of Student of the Year. अनन्या एंड तारा। Yes, ma'am. अनन्या एंड तारा आपके राइट में हाय। और सबसे पहले तो आज का दिन कितना खास है आप लोगों के लिए एंड इस दिन का कितना बेसब्री से इंतजार था अनन्या एंड तारा। Firstly, I just want to thank the media and all the photographers. You have been so kind to me and so warm towards me. So thank you so much. And this day, honestly, it's like a dream. I still feel like I'm going to wake up in the morning and like, I don't know, this is not going to be real. So this is very surreal for me. And I'm just too grateful to Karan and to Puneet and I just have... As long as you keep coming out of airports and gyms, the photographers and members of the media will be very kind to you. Don't worry about it. Just keep that exit going. All right, Tara. No, I think like Ananya said, हम सब के लिए today has been so special. बहुत ही खास दिन है हम सब के लिए. We're very excited. I'm so happy to see the reaction of everyone to the trailer, and we're just so excited for the film. So thank you guys so much for coming out today. It means the world. एंड टाइगर जी बहुत ही अच्छा ट्रेलर है लेकिन जब भी कोई लड़की आपको प्रिंसेस बुलाती है तो क्या फीलिंग होती है? देखो मुझे तो आदत है बचपन से मैं मेरी बहन के साथ बहुत झगड़ता था तो she used to bully me in these ways, so yeah, it's not the first time. Yeah, Tiger this side. Tiger this Sorry, side. कहाँ पर? Right. Yeah. Right. Yeah, hi. मेरा प्रश्न ये है कि इस तरीके की जो मतलब क्योंकि लोगों ने स्टूडेंट ऑफ द ईयर पहला सीरीज देखा, ये दूसरा है, तो इसमें एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि आपको उससे इसको और भी बेटर करना है, तो आपने उसको कैसे किया और क्या आपकी तरफ से क्या तैयारियां थी? देखो बेटर तो मैं कंपेयर नहीं करना चाहूँगा. हम लोग एक अलग पिक्चर बनाए ऑल टुगेदर. आई थिंक यू विल हैव द फ्लेवर्स ऑफ स्टूडेंट ऑफ द ईयर 1 डेफिनेटली, बट टू ऐड टू दैट I've done my best to bring in what people know me for, and I've sort of gotten little tigerism to my character, and I'm very thankful to Puneet who gave me a lot of scope to express myself in that manner. And इस फिल्म में अगर आपने ट्रेलर में नोट किया तो the sports that we have are very different. We're introducing kabaddi, I think, for the first time on celluloid in Bollywood, so I think that's a very interesting world. Thank you. So yeah,
सवाल है. Hi. हाँ जी, हाय. First of all, congratulations to all of you for the fantastic trailer. मेरा आपसे सवाल ये, you are the newest student of the batch. मतलब इस franchise को अगर हम batch की तरफ बोले, All three of us. या all three of us. So मेरा आपसे सवाल है कि अगर पिछले बैच से अगर वरुण और सिद्धार्थ के साथ आपको कंपटीशन करना पड़े, तो कौन से ऐसे वो खेल होंगे जिसमें आप उनके साथ compete करना चाहोगे, आप challenge करना चाहोगे? And you can't be like, I can't compete with them. You have to say, Why can't he be? अरे इसने बनाए अरे he is the fittest of all the students. ये अच्छा you can't be. अरे he is the आप fittest जज हो student. गए. Sir, he is the fittest student. Come on. I think Tiger had a bit of a advantage in this case actually. Varun and Sid together could romance one girl and he could romance two. Yeah. So that was a big Yeah, but he's saying who would you like to take on? Which sport? I कोई think भी No, sport no, है. who? Which one of them would you like Which to one take and on? which sport also? हाँ, अच्छा, okay. I'd like to take on Varun in probably the dance competition and the athletics. Or I think Siddharth would be a good challenge if he was there for kabaddi, because he's tall and athletic. जी. तारा मेरा सवाल आपसे ये है कि करण सर ने अभी कहा तारा that you have a very good voice, you sing very well. So अगर आपका competition अगर student के साथ तो पिछली student आलिया के साथ in the matter of singing, so what do you want to say about it? I don't think we can compete. She sings beautifully in Hindi, and I'd love to sing with her one day, though. That I would love to. And we're going to, before we end, we are going to make Tara sing. No. That's what I'm saying. But yes, moving on. हाँ जी. You're left. राहुल here from the फिल्मी चर्चा. मेरा सवाल आपसे ये था कि स्टूडेंट ऑफ द ईयर की फर्स्ट सीरीज जब बनी थी, 2 एक्टर के लिए आपने 1 एक्ट्रेस रखा था, और अभी 1 एक्टर के पीछे 2 एक्ट्रेस है, तो आपको नहीं लगता कि वरुण धवन और सिद्धार्थ मल्होत्रा आपसे नाराजगी जताएंगे? ऐसा यूनिक सवाल मैंने कभी लाइफ में नहीं सुना है. इससे बहुत यूनिक सवाल है. ओ भैया, सिर्फ नाराजगी क्यों ये जताएंगे? कहना चाहूँगा कि एक एक्टर के पीछे दोनों लड़कियां नहीं है, तीनों साथ में हैं. और ऐसा कुछ हुआ नहीं. I think the students are only supporting us and all of them have been very very sweet. Hopefully you'll see you may see them in the film, maybe. टाइगर आपसे ये सवाल था कि इंडस्ट्री में आते ही आपने हीरोपंती की, फिर आप बागी बने, फिर जाके फ्लाइंग जेट में आप उड़ने की कोशिश की आपने, फिर मुन्ना माइकल में गर्लफ्रेंड के लिए लड़ाई की आपने, अब जाके स्टूडेंट बने. आपको नहीं लगता रिवर्स गियर लगा है? शायद फ्लाइंग जेट के बाद थोड़ा जमीन में आना पड़ा मुझे. हेलो, मेरा सवाल करण जी से है, करण जौहर. हाँ जी, हाँ जी मैम. ये जो फर्स्ट फिल्म थी स्टूडेंट ऑफ द ईयर, इसके सारे गाने बहुत हिट थे, और आपका एक और फिल्म का गाना काफी अभी तक बज रहा है, गणपति का जो सॉन्ग है, देवा हो देवा श्री गणेशा सॉन्ग आपका आज तक बजता है. तो मुझे ये पूछना था कि सेकंड में तो मतलब पुरानी फिल्म का गाना लेने के बजाय अगर आप अपना ही कोई हिट सॉन्ग देते, अपना मतलब ओरिजिनल, तो ओरिजिनलिटी. मैम ये था कि हमारा एक टशन था, अगर आपको याद है कि स्टूडेंट ऑफ द ईयर का जो पहला गाना था, वो गाना था डिस्को दीवाने. वो भी एक रीमिक्स ही था, एक गाना जो मुझे बेहद पसंद था, जो 80s का बहुत पॉपुलर डिस्को गाना था. तो मैंने जो पुनीत को कहा कि ये टशन हमें रिपीट करना चाहिए, कि जो हमारा पहला गाना हो एक ऐसा गाना हो जिसमें एक रेट्रो वाली फीलिंग हो. एंड माय फेवरेट रेट्रो सॉन्ग एवर इज ये जवानी है दीवानी. एंड आई हैव टू थैंक यूनिवर्सल म्यूजिक, जिन्होंने बहुत हमारी सहायता की, हमें ये राइट्स देने में बहुत मदद की. दे रियली सपोर्टेड अस अलॉन्ग विद ऑफ कोर्स आवर म्यूजिक लेबल जी म्यूजिक. तो इसीलिए हमने सोचा था कि ये हर स्टूडेंट ऑफ द ईयर में जब भी हम बनाएंगे तो पहला गाना एक रेट्रो वाला गाना होगा. मेरा सवाल तीनों स्टार कास्ट से. सर आप पूछ चुके हैं, कहीं और को मौका दीजिए सर. प्लीज. आपने सुन ही नहीं रहे. आपने रियल जिंदगी में भी अच्छा उसके बाद ये डेटा कहाँ मिला आपको? अच्छा है 19 है. अच्छा 20 नहीं है 19. सर तीनों स्टार. तारा कैसा लगता है 19 लड़कियों के साथ लड़ पाएंगी? 19 के बारे में तो पता नहीं था एक्चुअली, लेकिन आई डोंट थिंक कंपटीशन will be unhealthy. I think it's going to be a very healthy competition, and I'm very excited. I've seen a couple of films, and now you guys are going to see our film. So I think you guys will decide.
अनन्या जी I love competition. I think you can see it in Student of the Year. Competition is so much fun. So it's very motivating having new people. I think the industry needs new people all the time. So it's amazing. अनन्या जी आपके राइट में हाय क्योंकि इलेक्शन का टाइम है इसलिए आपसे जानना चाहूंगा कि आपका फेवरेट पॉलिटिशियन देखिए सर, हम यहाँ स्टूडेंट ऑफ द ईयर की बात करने आए हैं, आप कहाँ मुद्दे को कहाँ ले गए हैं आप? प्रेजेंट टाइम ऐसा ये सोशल वो मीडिया प्लेटफॉर्म पे नहीं है यूथ जहाँ बहुत ही एक्टिव है हैं? लाइक सोशल मीडिया पे हम देखते हैं यूथ बहुत ही एक्टिव है Hi Karan. हाँ पूछिए पूछिए। Karan, to your right. You're right. Karan, to your right. To your left. Hello. Hi. Yes, There is a cameo done by Will Smith. I am very surprised it's not included in the trailer. Any particular reason? Will Smith shot actually for a Facebook show that he did called Bucket List, in which one of his main list items was to dance on a Bollywood song. So fortunately, because I've known Will for a few years, when his team and he got in touch, and we were ironically shooting Ye Jawani Hai Diwani at the same time, he came, he rehearsed Radha, which was from Student, because there was a synergy there between the two student films, and he came in, he shot that. Whether or not he's going to be a part of the film that you see, that's a question I'm going to leave unanswered and wait till you see the film. Sir, with all due respect, this is not a platform to discuss politics. My question is to Tara and Ananya. Here. Okay, we have just two questions, this one and one other. My question is to Tara and Ananya. In the previous Student of the Year, it was said that Alia fainted a couple of times because she was exhausted during the filming. Did you girls have to work as hard, and did anything like that happen on the set? I don't think I fainted, but there was lots of there were tears, there was blood, there was sweat, but we didn't faint. Yeah, no one fainted on our set. A lot has happened on the set, but we didn't faint. Yeah. And Alia, you have to know, is very accident prone. Like she faints even while standing. Once I remember she was standing and she fell. How did that happen? I don't know. Like that happened. So she just tripped standing, which is a very unique thing that Alia manages to do. Apurva ji, here. अनन्या और तारा, आपकी लिंकअप की खबरें आ रही हैं क्या? आपका क्या I कहना है? think कि एक ही बात बाकी है. I think you all should link up Ananya and me because that's all that's left now. Yes. I think दोनों हमारे लिंकअप रूमर्स हमारे दूसरे हीरोज के साथ है, तो काम की बात ही है. तो I don't think इतनी बड़ी बात है. चलता रहता है ये. चलता रहता है. बट सही कितना है, गलत कितना है? पता नहीं क्या उन्होंने बताया कि यार मैं खुश हूँ, नाराजगी किस बात की कि लोग मुझे अब स्टूडेंट नहीं समझते, अब मैं बड़ा हो गया हूँ, बड़ी बड़ी फिल्में कर रहा हूँ, इस पर आप क्या कहते हैं? बिल्कुल, I think since Student of the Year, Varun has only shown growth, and I think he's definitely a student of cinema, but in that sense he's definitely evolved and grown a lot. Thank you. That's all we have.